dwi'n credu oedd y chwech wythnos yn yr Euros yn ei chafbwynt. Hyd yn oed yr wythnosau neu'r misoedd yn arwain fyny at y peth, achos oedd o'n rhywbeth oedd mor newydd i ni. A dwi'n credu fod ni gyd yn frwdfrydig iawn i weld fod y llwyddiant gawson ni ar had bethau, fod ni'n gallu datblygu ar hynny, adeiladu ar hynny. Ac dwi'n credu ar ôl profi'r had bethau, fod ni, o pawb, dwi'n credu yn ymwneud â pheldroed yng Nghymru, eisiau profi hynny bob han yn y dyfodol i ddod. Mae pawb, meddwl, o ran y tîm, y staff hyfforddi, y staff y gymdeithas, dwi'n credu, yn falch yn fod ni wedi cael yn hymwebu ar gyfer y wobr yma. Dwi'n credu hefyd bod o'n enwebiad ar ran pawb, ar ran y cefnogwyr ffantastig oedd gynnu ni allan yn Ffrainc, a hefyd pawb oedd yn cefnogi ni nôl yma yng Nghymru. Dwi'n credu bod o'n enwebiad ar gyfer pêl-droed Cymru'n gyffredinol.